Vamos a ver qué más. A ver, aquí tenemos algunos relojes antiguos. Son muy bonitos sus diseños, muy elegantes. Miren este, es un Westlocks. Relojes despertadores para el tocador, perdón, para el buró. Miren nada más, esto es muy elegante. Necesito probarlos, necesito ver cómo están. Este tiene un poquito floja la base, pero está completo. Está completo su botón para apagar el despertador. ¿Sí? Miren, son coquetos, ¿no? Ah, qué bellezas. Igual nos vamos a poner a trabajar con ellos. Hay que limpiarlos, probarlos, ¿sí? Fotografiarlos, en fin, y ponerlos más coquetos aún para subirlos a la web, a nuestra página Surlibrería, www.surlibrería.com.